35 godina, radnik, daleko od kuće, daleko od porodice, čovjek koji je svaki dan ustajao i odlazio na posao kao što to rade hiljade naših ljudi u inostranstvu. Tog jutra u aprilu nešto nije bilo u redu. Osjetio je trnjenje ruke i lijeve strane tijela. Nije ignorisao simptome. Kolege su ga odvezli na hitnu odmah bez oklijevanja. Izmjerili su mu krvni tlak. Pregledali su ga. Zaključili su da nije vitalno ugrožen. Dijagnoza je zapisana, papir potpisan. Rekli su mu da ide kući, a ako se stanje pogorša, nazovi 194. Otišao je. 20 minuta kasnije Mirza Čengić je umro pored ceste. Ovo nije priča o nesretnom slučaju. Ovo je priča o čovjeku koji je učinio sve ispravno, koji je tražio pomoć onda kada mu je bila potrebna i dobio papir umjesto pretrage. O sistemu koji bi trebao spasiti život, a nije. I o instituciji koja se nakon njegove smrti zaključala iza vrata i rekla da ne može ništa komentarisati dok traje interni postupak. Mirza Čengić zaslužuje da se o njemu priča glasno i ta priča počinje od početka. Svake godine hiljade radnika iz Bosne i Hercegovine prelaze granicu prema Hrvatskoj. Odlaze trbuhom za kruhom, rade na gradilištima, u polju, u turizmu, u pogonima uz more, poznaju napor, poznaju usamljenost, poznaju taj poseban osjećaj kada znaš da si daleko od svega što ti je blisko, a posao te čeka ujutro. Mirza Čengić bio je jedan od njih. Radio je u Ražancu, malom primorskom mjestu u Zadarskoj županiji. Kolege ga opisuju kao vedru i omiljenu osobu. Neko ko je znao raspoložiti ljude oko sebe, ko je uvijek bio tu. Nije bio samo radnik. Bio je prisutan čovjek, onaj koji daje ton kolektivu. Tog jutra, 17. aprila 2026. Mirza je kolegama rekao da mu nije dobro. Osjećao je trnjenje ruke i cijele lijeve strane tijela. Nije čekao, nije se nadao da će proći samo od sebe. Rekao im je šta osjeća. Dvojica kolega odmah su sjela u auto i odvezla ga. Nije to bila panika. Bila je to briga jednih za druge, ona solidarnost koja se gradi na terenu, daleko od kuće, kada znaš da si nekome jedina bliska osoba u radijusu 100 kilometara. Vjerovali su da idu na pravo mjesto. Vjerovali su da će Mirza dobiti pregled, možda ostati na osmatranju i za koji dan se vratiti na posao. Ali na odredištu nije bila bolnica kakvu su zamišljali. Završili su u prizemlju poliklinike, u prostoru Zavoda za hitnu medicinu Zadarske županije. I tu počinje dio ove priče koji zahtijeva odgovore. Mirzi je izmjeren krvni tlak. Pregledao ga je dr. Borna Škibola. Nakon pregleda donesena je procjena da pacijent nije vitalno ugrožen. Dijagnoza upisana u nalaz glasila je esencijalna hipertenzija. Ispod dijagnoze stajala je preporuka kući, u slučaju pogoršanja nazvati 194. To je sve što je Mirza dobio. Bez upućivanja na daljnje pretrage, bez EKG-a, bez zadržavanja na osmatranju. Papir, jedan redak i izlazna vrata. Ovdje treba zastati i razmisliti o onome što je Mirza prijavio. Trnjenje ruke i lijeve strane tijela nije simptom koji dolazi sam. U medicinskoj praksi ta kombinacija spada u grupu simptoma koji se ozbiljno razmatraju u kontekstu srčanog ili cerebrovaskularnog incidenta. Nisu potvrda, ne znače automatski da se nešto strašno dešava, ali su signal koji traži provjeru, a ne otpust. Je li taj signal tog dana shvaćen onoliko ozbiljno koliko je trebao biti? Mirza je uzeo papir i otišao. Kolege su ga čekale napolju. Krenuli su prema Ražancu uvjereni da je najgore prošlo, da je Mirza pregledan, da je dijagnoza dobra i da će se sve srediti. Ali ono što je čekalo na cesti prema Ražancu nije imalo ništa zajedničko s odmorom i oporavkom. Trenutak od 5:30 do 6:50. Svega 20 minuta nakon što je izašao iz poliklinike, na putu prema Ražancu, kod benzinske pumpe Tribartola, Mirzino srce je stalo. Kolege su odmah reagovale. Reanimacija je počela na licu mjesta. Pozvali su hitnu pomoć. Timovi su stigli i nastavili pokušaje oživljavanja. Borili su se gotovo sat vremena, bez prestanka, jer nisu odustajali. Mirza Čengić nije se vratio. Preminuo je na cesti između Zadra i Ražanca,
daleko od porodice, daleko od Sarajeva gdje će biti sahranjen. 35 godina. Čovjek koji je ujutro tražio pomoć, koji je dobio papir s dijagnozom i koji je umro 20 minuta nakon što je napustio medicinsku ustanovu. Ono što otežava ovu priču nije samo gubitak. Ono što je čini teškom za probaviti jest sam red događaja. Simptomi, hitna, procjena, papir, cesta, smrt. 20 minuta između dijagnoze i srčanog zastoja. Šta bi bilo da je zadržan? Šta bi pokazao EKG? Nakon što je vijest o Mirzinoj smrti postala javna, Zavod za hitnu medicinu Zadarske županije potvrdio je da je pokrenut interni stručni nadzor kako bi se utvrdile sve okolnosti slučaja. Vršilac dužnosti ravnatelja Mladen Olujić izjavio je da više informacija za sada ne može iznositi dok traje taj postupak. Rečenica koja zvuči institucionalno. Rečenica koja u prijevodu znači strpite se, bavimo se tim. Ali ta rečenica nije odgovor, nije utjeha i sigurno nije transparentnost. Interni stručni nadzor znači da institucija sama sebi postavlja pitanja i sama sebi daje odgovor. Taj postupak može trajati tjednima, može se okončati bez jednog javnog zaključka, a porodica koja čeka da sazna je li nešto moglo biti urađeno drugačije, ostaje u tišini iza zatvorenih institucionalnih vrata. Tu se krije jedan dublji problem koji nije vezan samo za ovaj slučaj. Radnici koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, iz drugih zemalja regiona, dolaze u Hrvatsku i ulaze u zdravstveni sistem u koji nisu ukorijenjeni, ne poznaju procedure, ne znaju uvijek kako inzistirati, koje pretrage su standardne, na šta imaju pravo. Često nemaju ni nekoga tko bi sjedio s njima i pitao liječnika u njihovo ime. Mirza je imao kolege koji su ga dovezli. Ali u sobi s liječnikom bio je sam. Sada se osvrnimo na medicinsku stranu ovoga. Esencijalna hipertenzija jeste stanje, ali nije sama po sebi uzrok iznenadnog srčanog zastoja. Simptomi koje je Mirza prijavio, trnjenje ruke i lijeve strane tijela, u kliničkoj praksi nose određenu težinu. Postoje protokoli koji se primjenjuju u takvim slučajevima. Postoje pretrage koje se rade upravo zato što simptomi poput ovih ne dozvoljavaju slobodu nagađanja. EKG je standardna pretraga. Osmatranje je standardna mjera. Nisu privilegije nego minimum koji pacijent s takvim simptomima ima pravo dobiti. Jesu li ti protokoli bili primijenjeni toga dana? Je li napravljeno sve što je trebalo biti napravljeno? To nisu optužbe. To su legitimna pitanja koja svaka institucija javnog zdravlja mora biti u stanju javno odgovoriti. I dok god odgovor ne dođe, Mirzina priča ostaje nedovršena. A svaki radnik koji s jutra sjedne u čekaonicu hitne s trnjenjem ruke, pokazujući papir s dijagnozom, ima pravo znati da mu se to ne može desiti. To pravo Mirza Čengić nije dobio. Mirza Čengić sahranjen je u Sarajevu. Na posljednji ispraćaj stigli su i kolege iz Ražanca. Prešli su granicu još jednom, ovaj put ne zbog posla, nego zbog čovjeka koji im je bio kolega, prijatelj, drug s terena. Jer tu se mjeri ko si zapravo bio ljudima oko sebe, ne u dobrim danima, nego u onom trenutku kada više ništa ne možeš dobiti za uzvrat. Porodica i prijatelji opisuju ga kao vedru osobu, nekog ko je unosio toplinu u kolektiv, ko je bio tu za sve oko sebe. Nekog čije prisustvo se osjeti, a čiji odlazak ostavlja prazninu koja se ne popunjava. 35 godina. Postoji jedna stvar koja ovu priču čini teškom na način koji prevazilazi vijest dana. Mirza nije bio žrtva nesreće na cesti, nije stradao od bolesti koja se nije mogla predvidjeti. Mirza je bio žrtva trenutka u kojem sistem nije funkcionisao onako kako je trebao. U trenutku kada je čovjek tražio pomoć, kada su simptomi govorili da nešto nije u redu, sistem je odgovorio da pacijent nije vitalno ugrožen i može kući. I to je istina s kojom se ne može lako sjediti. Hiljade radnika iz naše dijaspore svakog dana ovise o zdravstvenim sistemima zemalja u kojima rade. Prelaze granice s vrijednošću, s namjerom, s nadom da grade bolji život. I vjeruju, moraju vjerovati da će ako nešto krene naopako, sistem biti tu. Da će ih neko primiti, pregledati, zadržati ako treba. Mirza je vjerovao u to i zaslužio je da to povjerenje bude opravdano. Interni nadzor još traje.
Javnih odgovora nema, porodica čeka. Ono što mi možemo uraditi je da ne dozvolimo da se ova priča utopi u vijestima koje dolaze i odlaze svakog dana. Mirza Čengić bio je stvaran čovjek, s imenom, s licem, s kolegama koji su ga voljeli. I njegova priča zaslužuje da bude čuvena. Ako pratite priče poput ove, priče o ljudima koji zaslužuju pravdu i transparentnost, pretplatite se na kanal. Ovdje ih ne pričamo senzacionalistički. Pričamo ih onako kako su te osobe zaslužile da budu pamćene, s dostojanstvom i bez kompromisa. Mirza Čengić, počivaj u miru.